Time to Kefalos. 14 Eylül Çarşamba bugün. Yine iner inmez vuracağını söyledik. Balık çok ciddi yazıyor aşağıda. Hatta kime vuracağını bile söyledik. Yok, bir kişi. İsmini bilmiyordum abi. Yaklaşık 2-2,5 kilo civarında bu balıkta. İsim neydi abi? Bayram. Bayram Bey'e rast geldi. İkinci balığımız bugün. Bayram yapıyor bunu. Biraz öne gel istersen, balık görünürse teknenin altına girmesin. Lider var mı? Var. Tamam, geldiğini anlayacağız o zaman. Geldi. Evet, göründü balık. Bu tarafa doğru biraz al, kepçeleyeyim. Evet, dediğimiz gibi yaklaşık 2 kilo civarında güzel bir trança. Trança olduğunu da söylemiştik. Buyur abicim. Şu iğneyi bir kurtaralım. Evet çok büyük. Evet, bir tane de buraya geldi. Kaçtı. Ama Aldı bu sefer yeni. daha bunlardan 6-7 tane daha var aşağıda arkadaşlar. Balık budur. Kefalos Show devam ediyor. Levent Kaptan'a teşekkürler. Eyvallah. Kefalos. Ben teşekkür ederim abi. 14 Eylül Çarşamba. Time to Kefalos. 14 Eylül Çarşamba bugün. Bugün kaçırma rekoru kırdık resmen. Ve İkincisi ben. çekemediği için ben aldım elime. Kim çekiyor zaman? Kepçeyi alın. Kaptan sinirlendi. Dördüncü balık kaçmasın diye eline aldı. Evet, göründü balık. İntikar diye. Evet, boş balık değilmiş, senin oldu. Kıyam şu gözüktü ya. O değil, o değil. Senin yemin o. Çek bu tarafa çek. Karışmasın. Evet, şimdi göründü balık. Geliyor. Burası abi gelsin, alsın onu. Bekle abi, bekle. Bekle. Balık göründü. Evet, Kefalos Show devam ediyor. Zar zor. Bu tarafa gel abi. Bir fotoğraf çekelim. Evet, balıklar sürekli kaçırılınca ben elime almak zorunda kaldım. Elini Dikkat edelim. Şuradan beni tutturmuyor. Abi rast gelsin. Rastgele. Levent şuradan benim telefon. Time to Kefalos. 14 Eylül Çarşamba bugün. Özgür abiye de rast geldi. Güzel bir balık. Evet, malzeme değişince nasıl oluyor değil mi Özgür abi? Yeni kamış, yeni balık. Abi şöyle bir geçebilir miyim ben? Hem kepçeyle alabileyim. Yorar o makineyle, makinenin de değişmesi lazım. Kamışı, iğneleri değiştirdik, makineleri de değiştireceğiz az sonra. Evet, göründü balık. Karanlıklar var abi. Geliyor. Evet, şu an geliyor. Ne bu abi? Karagöz mü? Yavaş. Şimdi yavaş. Heh. Getir abi. Getir bu tarafa. Getir. Getir. Haydi be. Evet. Kefalos Show devam ediyor. Özgür abiyle beraber. Yine de çok güzel girmiş. İğnelerini kim verdi? Bu Levent'in bağladığı iğneler. Evet. Dora Jardel Mario'dan iğneler. Dora balık malzemelerinden. Aman şunu da kurtar abi.
Şöyle istersen bir kaldır balığı görelim. Ondan sonra şeyi bakalım. Evet. Balık budur arkadaşlar. Levent'e teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Rastgele abi. Levent abi.